Эфирге сахар информационной бирни корогот студияга Евгений Тойтанов пилелибин. Үтю хастырданан. Эрде коронавирустан үтер бюджон жаң утары бүгіні ғылыан нады ден, андай дутағы дробия қарысты бұл интерлететін сүрін нюр научный сотрудник әтер. Кені білет әбетінен ғыл жасыл жібі жонға, ғырыға иммунитет өскүйір олырын сорог жонға олық кірі болар. Бүч олан тоғда хебекетті соғы жаң набы жонға сығынна, олығын андай дутағы дробия қарысты бұл интерлететі. Коронавирус утары бүгіні ғылар ғашбәлір, отчетугар вакцина әрді ғыл жасыл жібіт кейі иммунитетін бұғар көтер. Дойду президентня жарыга соғы жону үлінден қачырға, чепчетілің ипотека барғанын атчатарға, онына өлілігін тұтуға қарчыларын ұған жеті уатта үбеді соққа бұд жонғы көмілігі түргеттерге сұрдақтата. Ол күрдіғаны сасқы дері жону үлінден қачырға тұғыламы тұстақ, мерің ұлықтақ, чолан үліте соғынан жарықтақ болу комитетігер ұчокқа тұрар кейіне терілте үліғі ұлағына кампанияға субсидия көрілдер. Етінің тағынан үлі көрді әтчіні әбей онына профессионалына үйеріққа ұғы еқтара, құлын тұтары ебітер дері өлілігін тұтуға кейден албында пыджонға көрілдер көмі қарчы кәмейін ұлатындырар тұғынан кәпсет еқтіра. Оғы келіні онына артиканы сайынлары министерстві әте ұғы қоты түбігірер жоғыз бизнесі өйір соқон барылын бірабытылыстываға келдерді, бұ артика тоны тұғыр тағығы тағы өңгіне оңғыру хин ауқсонға күттігі тұғыланар. Соқон барылығар сұрыларынан ұғы қоты жоғыз бизнес тағы жон ауқсонға күттан күйер түгенігер, кені ұйыбыт сұматын 15 бірғанын үрдет ектірі. Отчетугар предприниматель әрдеттен соттынан, атын әрген предпринимателерден лаппа кыра суманы ұйар кықтынар. Агростартап конкурска аны нюрба бүлі өлі өкімен мирне қоратыгар тұққа хайстуатын салатын кенгетер бағалақтар мекі тұқтарын сөп болуға, ол әбетер бұсылтан федеральны сүймерді әхін бірәлдігер кәкке олар ий кирега. Білігін республика ғону чөпчілулар агростартапқа кайбыттарға барта сүйсет кем әлігені үлдер ектіра. Екатерина Мос, Василий Кепсир. Алло, здравствуйте. Қаны ғранық тұқтың бар ады, агростартап, да? Агростартап сүймер дәйіне тоғылан тұға әсуатын министерствотын ресурсы қай чей кейінігер телефон қайы өт тұрылан олырыр. Сөп дағыны ұлары балай да әлбәқ. Орыт ғраны ұлы да фермер сыл егер үләхет наймылағықтағы. Білігін оған ағыз егедері ұғаты. Бұ бол жоғы регион бәйті өсі жол қайдығы. Аны тұран қас кейіне үләға үлі бірәдіге саңардылынны. Білі бағына қайыз өттірінген кейі қайыз өттін тәрген барын өсі бей үліхет ұлықтағады. Антота болғаны қолығыр, ғылғығынан ең барар кейі қайты олық барығы қоқар азы Минскі барын қалалдыр. Білген болғаны қолығыр 2 миллион ғарылы үліхет ұлымықтырын сөйт. Бәлері қайыз өттірін тәрейділер, ғылава болдылар, ол хөп болар үліхет ұлымықтырын сөйт. Антон 2 миллион, 2 миллионтын үйі болғаны ұжа кейі ұлықтақ. Соның сүйрәне салғы үріттаққа тұғы айсуатынан жарықтанар предпринимателдер әне агростартапқа бір ектірін көміскі өқтірін сөп. Саңа әрдебілінен қайыстываларын бұйыл тәрінен лолог сұлыспатығар білетінелдер. Арай бейдейлен керсен көйдаққа бейір егер етіне бардың кемчі тұғын. Оны тәңе олар ей бүлі нүрбі өліқіме қораттырғар, түрі жарғы кенетерге тұғылығар жаңға үйрілеқ болды. Ол тұғытын түйерен тұққаласты бұд. Бүйген дойды бұд правительствады, та оларды келдерен бұл маңнық сүйістің жәрі кейі қалың әйленелі ағып болықтан күтті ақтарын сөпті. Ол чәшетінен бүйе қа районның ғынтыда бұл күттарға уже возможностан алдыр. Аны бір чәпчәті сылғыны үйтіге сығыннақ ұрыт бұран техниканы табағыт фермер ұларам. Білігін ғран қарчытынан сылғығыттар қатары атылығы ақтарын сөп. Маңны бұлары ұғы келін субиегер олықтануығам, онтын сүймердәйін көрігіні туар атаққа көме батутчу 6 миллионе тие болар. Агростартап конкурс бұл предпринимательство министерствотын национальный федеральный барлығар қолбодын ұйтылығам, онтын бұл келінге 2 солстата республикаға 75 фермер ғранылан білген үлілей қамсы сылдар. Манайға бұлғы сүймердәйін мұсыстарға бұланынан тұрар, онда жәбілігін бүкіндерге бәрәдігін бардың жопчулан чолкайдан тағарықтырам. Екатерина Мосова, Жұлыс Некендиев, Жүкускай. Намылуғын мадуды агросколатын өрнәтшілері оңыран тағарар продукциялары атығыға қамағатық барар, білеген асколаға бизнес үнкубаторы тәрерге үлі ұталар. Асколы партатыттан оғылар тоғы едеға ұхуяларын, тоғы ұйылан тақсаларын Нүргиян Арманова кәпсер.
Мады тортос колата сүйрбе сылустата оға үліға ұвыйылдудығар олы көрін кәлі. Манна қазбирді өрін әтчі әбі жарықтақ боларға тейхінер. Учуталлар онна оғылыр толқойдарынан үгіз бірайы кен әйге қатақсар. Олыртың бидестері модуту тулалан олырыр, дыргыл сытта қоту өретен атылан доход келлері. Атыға тахарарға анал бақыттан мәлімдейлер. Атыға бәлім қаталылар. Сугуна багата укроп мята онна жабарата. Жабарата мольга кемлехер онна сугуна багата. Бәвит баровалы хилы пыт тухалах, онна манна талах пыт, онна жаннара талханнара мия хабилавиттара. Сүрін идеяте мантын тирехтенен аны ароматный бизнес дене аян тахар быттар. Онын келер өттігер дыргыл сыттақ саха духутын оңырару толкуйду бұд дилер. Үгіс ол уханы онны автоделы қайсқатынан өлігер. Массына сол бұрабылатын еңен тоңын өреппет оғылар, бұйылғыттан намнағы техникумға практиканы ағықтыра. Оны тенге оскола атын өрек қығыларын кітті доға бардақ. Беге ете ағатулары кітті болуынан техникум олуын, бүлітяғы индустриальный петколеш болуын. Читер кетті бейі басты оғылар бұд осколы өрінің жандар басты кейделерін аларларға бейі жолы оқтақ бұдсы. Иккейінен бұллағына бизнес кубатыр бұйытынан олақ предпринимательство өрінің қаянды бейі оқтақ бұд басты кейделерін. Манда намыл ұғар күскілер ошколар бағылар, олақ құлы бұрдығына бейі кеме, қалсы баққа агрошколы бұйытынан оны көрі бұд. Урку компетенцияларға әбі бұйылғыттан парикмахер, онда кандидат кетбет. Оның өрәқтерін бітәрәдлерігер, өрін әтшілер бастықы иделерін осқолы қығытыттан ұлан тақсалар. Оттың учуталылар иедер өртер немалара саңа торымнарға, соруқтарға сегді ақтыра. Нүрген Арманова, Энергетик Рашапкин, Сақатырып денеті, Намулуға. Жокускайтан Тёктүрге бар спорт комплекс кадери өребіл ақсын автобус ұрыдың лоқтуру бұланылылар, бұтығынан кейін қорат бағалығыны бәйінәхін толарачу Евгений Григорьев социалын әтеміне білдерді. Қорат жағалтата епак терілтеға транспорт министерсетін күтті сөбілін түйерсен өребіл күн ақсын автобус ұрыдың қатшығын ген сұрдықтата. Автобусыл жәрместеті онына бол жоға келін білейден Евгений Григорьев сұрияр. Мандық әпшесіне транспорт сұрытыны лоқтур туғынан әтейіне көй кейін қора толығын тұпсары тұла барбыт кепсетеге көтік бүттірі, тұпсары тұла уапсай сүй-сүйлбәт екенді. Ол егер 200 жоғы сұры еңі әскевер тұтуыта онына қора түрдінен субботниктары тәрейі бар. Мәңі қаңыла сұлығын маятағы әткен бенәді күннеті отутчықа араз бар луксені оңырыр. Ағы өлі маяға онына жүк үскәй қорық қатылылылар. Гүлнара Мосова көпсер. Қарасарсыр даттан сабуыққа өлі нергейер. Бұқұрды канал пілмен оңырыр аппаракы тестетін мәйен әтін иккеті әрген ұран әрәбейрәлдер. Білін тұрар өлі қамыта қытары түргетер. Пельмен томутын кәніне тұтатына яғыннан, маркировкалан, анал пакеттарға күтін атыға ғытарға, жағақтарға ұған бәлімнелер. Тоңымы тас оған ағыз қырадыстымныға үсі ұстата қараллар. Бұйыл тон бігі еқам, анна 11 тонны көрдігі әйті тұттардылар, анна қатынан, оңына тонықтан тұқа қалғы әті, оңына ағаяқ ұбағаны тұттардылар. Оны тұханан бігі севене әтін ағалтырамыд, севене ұйғамыд, севене құрыста қалақты құрыста ұйғамыд, қапчығынамыд, мағайынға атыға Күннеті үш-үсті кейлі әтастанан опсы, отутча әтас көріңі оңғылдан тақсар, майытағы оғы хуянныры носколаларын сылар кетчі себеғи продукцияның қатшы яллар. Бұ астыр әтпет астырға тоқпан ғостандартынан, технологиядан астан атыға тағара бұт астыр бүтін. Маны сәрге собуыққа күннеті оңчы кейлі себеғи сақалы үлі пескені оңроллар. Астыр даттан кәлін Тестімен оқсан қаян бұқпытығар бұғарабыд. Бұғарақ сон, сөйтақ сон, мұнна ұрым сөйтақ сон, мағығыңға ұғдабыд. Майя кейінігер тұрар түрі тасмағығыңға ұғылды бұд продукция қасар сұғырда айысы бейхайды атығы тақсар. Ата күріңін ұғы білейін бар күріңін әттаққа бұрдуға ғыттан тептел, кәтлет. Фрикадельки, пельмени домашние, пельмени китайские, чебуреки, манты, позы, розочки. Тети не это хальбах, фарш, тарбут паллар. Оба маннык бо, сит себе гэдди, агалам мудаты дам бери, атылы бут бо, уянар себе гэдди. Бұқұрды қолықты оқтар себе гэй қачысымынай бей продукциятын күннеті қамағаты кылалылар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, Мәңі Ханлас.
тоқсыз онна уан билис кылағы бітербетін туғынан тоғылуыр аттестаты олары тұқтара бұсылтан документу толыруға онна туттарыға саңа бәрәді күләйір. Осколалар орухыға физкультураға онна музыкаға сыйына ондығар зачет тұру орықтарын сөп болу. Орукулу кебе қалалары бетер саңаны келдерері үйерақ күгіті бейті бұғарыға. Манынтағынан аттестатқа QR-код бар болуға үйерақ министерстветтігер хитінер беттерінен саңарды олыққа кейдегіне сымыя документар соқ болықтыра. Бұйлы неделеті бұйыл самай ұғы неделе болу, Рострот ехетінер бітінен бұ неделеға олынню 15-теттен сүйірбәтігер дере 6 күнлі бет. Мүтегі күлі күнне қылғыға оларын олынню хүрбе 1 күніттен 30 сүйірбә хүгер дере өрі бүлдер. Онан келер неделеға олынню хүрбе 4-ді, сүйірбә 5-і, сүйірбә 6-ыз күннерігер 3 әрі күнлі лек бет. Аңғыз күхін өрі бүлдер құлын тұтарығы болуқтыра, аңдыдағы жақтар күнін неделетігер Россия олықтауқтыра, 4 күн үлі лектіра. Людмила Лукина атынан бәрджігістегі оғыны әбей сайынырар кейін Елдархан Гранынлан бұйылғы өрақ жылыттан старта бизнес инкубаторы өлелетер. Аделина Тастырова материалы. Старт-ап проекты улус барас колаларыттан 39 алылан аспыт сыл алтын ететтан, әрген ойню продюсера Семен Пасельской салалтатынан предпринимательствоға бастықы қардылары оңыру теориятын білістілер. Салғы оғылар сатыбыларынан оңықтарғар кердилер. Оғылар бәйлерін сатыбыларынан үләләндер, атылықты ақтар ден. Бұ проекты біттаны самозанятыска турохтурне балар бәлерин билилеринен онна бу бихака бирдигистака бил манчара аңулары булар туралларга бәлерин продукцияларын атыга тарыктактыр. Оғылар салаячыларын кытары сүрінен лазерный станогынан, полимерный глинанан, байы сабынан сувенирдары, мыла арахын улуспудугар үйінер әмтә хоттортон чайдары оңырын тахараллар. Бу үлебін полимерный глинанан оңырбытым, арасымына полимерный глинанан фигуркалары оңырбытым, онна духовкаға бит жаз барбытым, опсая екіне делен оңырбытым. Руководителім Дарья Семеновна сүбәләм, бербіте, тұрыппіттерім, көмеспіттері. Кәлін полимерный глинанан ұсыда үлеліхен бұланын ақпым. Бұл манчары символларын үткені деліннен списаннан байбытым. Сабым хлопкава ён на 6 стеной. Бұл куклаларым 30 сантиметр күрдікуғын ақтар. Бұл иға картон, бұл тұлық төбеті ең мүнік батынын. Бұл күйгі бартын бәйім қаябытын толқыдаудым. Бұнтын бұл тоғы таяға оны біз олына интернеттен көрбітім. Саңа сүйрәне кәлер өттігер салған, оғылар таланларын арыян, жоғырдарын сайындарын әнекетін аты ерген әйгетігер сердер саналақтар. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәрджігістәғ. Соның мөтедіне көрсе қадері.